Nimbag ken nagasat nga malemte amin nga sangapada mga kasirib, ita gundaway, innak may interview, ken innak maibida kada kayo, ti maysa nga pagtangsit, iti ili mga pasukin, iti probinsyami nga Ilocos Norte. Intay amwen, dagiti nagbaling nga kapadasan na, agingga na nga na gunod na iti balegi, iti karir na akas firefighter. Awan sa baling nga rod, no dini, Senior Fire Officer 3, Sir Kate Howell Cuepo. Nimbag nga malem mo sir, agyaman naklaunay iti inpaay mo nga oras ken gundaway iti numo, kas panang-interview ken ka, ken kas tamet nga maibida ka sir kadigiti agtutubo, pudno launay nga digiti Ilocano ket haan nga paudi no success when no sirib iti pagsasaritaan. Thank you met sir, detoy impaay mo nga oras met kanyak tapno may lawlawag ko met. Digitoy Obrami, ditoy Bureau of Fire Protection. Sir, sigurado ak nga product na kay iti very famous nga Ilocos Norte Agricultural College. Ana nga year ka nga naggraduar sa Jai, sir? Makita ti kinalakay ko na. Kasi naggraduarak idjay inak idi 1998. Ana dagiti obstacles when nurigat bayat ti panagbasam iti inak, sir? Awang met makunak nga obstacle kasi ti maysa amo tay met ti inak ken public high school ta hanamat onay kasi kangato ti awang pagit di tuition na ken tako na akon asi dagmet ti balaymi kasi taga poblasyon wanak met so no daduma magna kami muno sa nag-tricycle kami nga mapanta inak idikwa nga mapanagbasa muno sa nagbike kasi uso ti bike ta inak idikwa ay di panawon mi so no obstacle met wamat siguro ti maibagak nga kasla obstacle ti bayat ti pinagbasa kidi. Sikat valedictorian idi, sir? Ay haan. Haan anya kon adak lang ti tengteng ti dikwa ti valedictorian mi ket ti kwa ti kakaiso ng asawak ni Janet ti class valedictorian mi ti dikwa. Sino't nagbaling nga favorite teacher mo idi, sir? Akit aduda dandani so da amin. Amo tayo mo ti di agbasbasa tayon. At hanawot ko nak nga pakuang talaga nga amo yung amin idi high school ak student leader akmat ngamin idi kwa. No malagipyo nag-officerak ti SSG ken nag-corps commander iti CAT, siya ti corps commander dati di. Ken presidente ti no siguro kanyo nadandanon dito yan iti Future Farmers of the Philippines ken no ti babae ket Future Homemakers of the Philippines. Dakam ti ken ni baget ko ti islang student leader kami di high school kami ta ina. Sir, kalkalpas iti graduation iti class 2022, iti beneg ti elementarya, grade 10, kastamet iti senior high school, grade 12. Ana iti mensahe tay kadakwada, sir, tapno umadupay ti kasking ka nga successful iti nagbaling nga profession na, sir? Kastay kanayin ko nga ibagbaga, nang nangro na gito'y anak mi, nga igagay data ti agbasa. Kasi dati pinagraduar dati grade 10 kan senior high bale umuna pa lang nga pangal dati pinagbiag dati kita tono college da kitanda na laing je korsoda no future kwadan i mindset dan no anyat kayat da nga pagbalinan to kasla kanyak jak siguro met na i-predict ata ti talaga kayat ko ti di ko akit idi high school ata nalaing time ti science kano idi kayat ko talaga doktor
Di ko, so nga nangalak iti college sakit ti BS Biology. So, tinraduar ko actually. Idi makitak maten nga marigatan mo, di kita naganak kada kamin, kasi upat kam nga agkakabsat, duwati bali talo kam nga gagadan nga ag-college si Dikwan, no mangalak kina medicine ko na, baka marigatan ni father ko, kasi ni father ko OFW. Ni mother ko plain housewife mat lang. Idi iso nga ako nak, agtrabaho ak lang din, tapno matulong ak pa isuda, da parents ko, tapno may kakmetis oray sang kabatit, no agtrabaho ak, ito'y duwa nga kakabsat ko nga ag kolehyo. Namuna ta ijay kami met Manila nga nagkolehyo di Dikwa. So, dijay, simbrekak ti BFP met di Dikwa. Kadigiti nga rod pada nga naganak sir nga agpababasa. Anat mensahe tay kadakwada sir, aglalo kadigiti pada nga adda iti nabababa nga estado iti panagbiag da sir. Kas may isang naganak ka dapat i-guide tayo kan talaga ti mangpabasa kita anak tayo, kasi isot ti numero uno nga diyak mo ti bagang numero uno talaga pagrebengan tayo nga akas naganak nga ikantay ti napintas nga edukasyon digito'y anak tayo. Tapno datay napagpasaran tay itat idi ubing tayo, kas ko na ni father ko di kuna na barok jak kayat nga mapagpasaram to digito'y napagpasarak iso nga igayat mo tagbasa na. So kasi mo ti bagbag di kita anak ko nga igayat yu tagbasa, tapno no anya ti kabuhayan tayo tamo no DJ pinagbiag tayo uberan nyo tamno DJ tumot anak yo ikasyo tumot ibagayo katakwada, kasi amo yo mo tatag lalo tatagat karigat ti pinagbiag nang uro na tayo daya ti pandemyang makun ko na tayo tata. So di da ko digiti aglado giti anak ta di da ko masaysayagan digiti nagregregatan tayo nga kwarta nga maipa nga agserbi ka dakwada akas dati pinagbasa da. Nagpintas deta nagbalin nga mensahem kadigiti agtutubo sir, kastamet kadigiti pada nga naganak, ket maminsan pay agyamanak iti talek ken gundaway nga inpaay mo itinumo nga panaka-interview ken ka sir. God bless you sir as you lead our BFP pasukin. Thank you met sir, ito yung intend mga gundaway nga tapno mailawlaw mi met tay konakta tayo dito yung trabaho mi ken dito yung personal nga kabibiyag ko. Damok nga ma-interview kaso ala kita agyam-yaman kami apo Sir Sirib ni Ilocano nga dito intend mga gundaway. So deta nga rod mga kasirib iti nagbalin nga part 1 when umuna nga paset iti interview ken ni Sir Kate Howell Cuepo, ket padaanan nyo pa iti kasilpo metlaeng detoy nga interview, ket diyo meten liplipatan iti ag-like, share and subscribe iti detoy nga YouTube channel Sirib ni Ilocano channel. May God bless you all.